Ayan, guys. Ano to? Adobo? Balon-balunan. Balon-balunan. Adobong balon-balunan with banana. Nasaba. Mukhang masarap to, guys. Yummy, yummy. Yan. Ibang ano naman yan. Yummy, yummy. Kumukulo-kulo pa. Napakasarap nito, Chak. Ubos ang kaldero. Sira na naman ang diet nito, guys. Sira na naman. Kasi napapak. Yung mantika pa, oh. Oh my gosh. Oh my goodness. Balon-balunan with saging na saba. With chili na ano